Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-'azizul 'alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'adada amrihi wa ta'awwali. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Rabbina billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbina billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbina billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidna ilma warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam inilah yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini langgar senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat tadiring salam tercurahkan limpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi i'tikaf kita di dalam ini langgar dengan sama
kita sama-sama mengaji kitab hadis Bulughul Maram yang disusun oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Minuman dulu, bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ashabihi fid dharain amin. Wa inna asnafal hadis kitabullah wa khairal huda huda Muhammad wa khairal umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Babul iqrari, ini bab iqrar. Hadis nomor 910. Wa an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Abu Dzar radhiyallahu anhu qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda kepadaku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berucap, bersabda dalam Abu Dzar, ujar Rasulullah, wahai Abu Dzar, qulil haqqa walau kana murran, katakanlah yang benar walaupun adalah menjadi sebuah kepahitan. Walaupun pahit, ucapan yang benar. Yang benar itu biasanya pahit. Nah ini iqrar. Hadisnya sampai sini aja. Qulil haq walau kana murran, katakan yang benar walaupun pahit. Sahihul Ibnu Hibban min hadisin tawil, disahkan hadis oleh Ibnu Hibban dari hadis yang panjang. Babul aliyah, ini bab aliyah. Aliyah di bahasa kita pinjaman. Wa an Samurah bin Jundub qala, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alayya liyati ma akhadat hatta tu'addiyatu. Alayya liyati, tangan itu ditapak, dipotong. Ma akhadat hatta tu'addiyatu, tangan itu dipotong karena mengambil sesuatu. Hatta tu'addiyahu, sehingga ia mengembalikannya. Rawahu Ahmad wal arba'ah
Hadis ini diriwayatkan Imam Ahmad dan Imam Al-Empat dengan disahkan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adil amanata ila man istamana wa la takhun man khanaqa. Hadisnya hadap. Adil amanata, kembalikanlah barang titipan itu, ila man istamanaka, kepada orang yang menitipkan barang kepada engkau. Wala takhun, janganlah engkau berkhianat, man khanaka, kepada orang yang telah mengkhianati akan kamu. Bila kita tuh dikhianati orang, jangan membalas pengkhianatan orang. Padahal orang itu berkhianat lawan kita. Nabi melarang jangan kita mengkhianati orang yang telah berkhianat kepada kita. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat buruk kepada kita. Berarti, nah, kalau kita berbuat baik lawan orang yang kadang berbuat buruk lawan kita, itu tak nyaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. Al-'aliyyil 'azim. Al-'aliyyil 'azim. Al-'aliyyil 'azim. Radhiyallahu ta'ala anhu wa antum ajma'in. Wa radina billahi rabbil islamina wa min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Radina billahi rabbil wa bil islamina wa min Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Radina billahi rabbil wa bil islamina wa min Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidna ilma wa warzuqna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka rahmatan nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatan muqarrabin ya rahman ya rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Faqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina rahmanur rahim. La ilaha illa hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwal 'arsyul 'azim. La ilaha illa hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwal 'arsyul 'azim. La ilaha
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita kembali melanjutkan pengajian kita. Sama-sama kita belajar menuntut ilmu agama. Insyaallah kita melanjutkan mengaji kandungan kitab Kasyifatus Sajjad Syarah dari Syekh Muhammad Nawawi di dalam kitab Safiinatul Najat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrabihi fid dharain amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji Aisyana bil kalami ala jamilil ikhtiyari ma'a jihati tabjiri wa ta'zim sawa'un kana fi muqabalati ni'matin am la mustahiqun. Alhamdulillah, arti alhamdulillah itu biasa kita segala puji, yakni sana ubil kalami, sanjungan dengan perkataan. Mungkin kita menyanjung untuk Umairah, ujar bahasa kita kan, mantap bandarnya, untuk menyanjung dengan kata-kata. Jadi alhamdulillah itu pujian sanjungan dengan perkataan. Ala jamilil ikhtiyar, atas kebaikan ikhtiar, kebaikan pilihan. Ma'a jihati tabjili wa ta'zim, beserta dengan arah memuliakan dan mengagungakan. Jadi arahnya itu memuliakan, mengagungakan. Pujian atau sana sanjungan, nah arahnya tadi memuliakan dan mengagungkan. Sawa'un kana fi muqabalati ni'matin, sama saja, sama itu sama aja. Jadi kita karena adalah keadaannya itu fi muqabalati nikmatin, dalam menerima atau mengimbangi suatu nikmat, amlak mustahiqun lahu, atau tidak adalah nambah. Jadi dengan pujian tadi, sama ada keadaannya itu dalam menerima kenikmatan, mengimbangi kenikmatan yang Allah beri lawan seseorang, lalu seseorang tadi memuji lawan yang memberi nikmat. Nah, itu yang disebut alhamdulillah tadi, pujian atau sana sanjungan. Nah, sanjungannya ini lawan perkataan. Alhamdulillahi, segala puji bagi Allah. Tadi sudah paham kita arti pujiannya itu lawan siapa? Lillah. Nah, bagi Allah. Karena bagi kita ada, bagi sibil. Nah, wa hadza huwa al-hamdul lughawiyyul ladzi tulibatil badal
Dan ini hadza huwal hamdu adalah makna puji lugawi dengan lugah, dengan bahasa. Alladzi tulibat bada'atu bihi, yang diperintah memulai sesuatu dengannya. Jadi makna puji dalam bahasa ini yaitu yang dituntut, yang diperintah memulai sesuatu itu dengan ini. Makanya ujar Nabi kan, afdalul zikri la ilaha illallah wa afdalul doa alhamdulillah. Umumnya doa namanya aja nong saderpa doa panjangnya. Nah itu saking lawasnya tuh baca doa, kumpulan doa itu dengan sabuting alhamdulillah aja masih mulia alhamdulillah. Jadi mun pacang berdoa nampak panjang banget kayak tadi gitu berdoa apa? Berdoa awal tahun. Ya. Maghrib banget akhir tahunnya bahasa tadi tunang umpat nang isok ada junong umpat hari ini. Nah ini mulai sudah ada perpecahan nih pendapat, dan sama-sama basisnya Nahdlatul Ulama NU, cuma wilayahnya yang berbeda. Ada Jakarta, ada Semarang. Jakarta menetapkan bahwasanya 1 Muharram isuk. Nah itu penyebaran informasi itu sekitar jam 9 malam tadi. Jam 11-nya datang pulang edaran dari pengurus NU Malang bahwasanya hasil isbat hisab dan ru'yah hilal menetapkan 1 Muharram hari ini tadi. Menangka itu di mapa nang mana hendak itu aja sudah. 2 kali Muharram nih, 1 Muharram. Rasanya kan ada tetamu kok lagi nang hilap nang kayak ini aja nah. Ini perlu disikapi oleh pengurus pusat. Nah, pengurus pusat itu harus menginstruksikan kepada jajaran ranting bawahannya untuk sepakat di dalam mengisbatkan sebuah ketetapan. Kayaknya nang bingung tuh umat nang bingung, kita ini nang bingung. Ya. Mungkin kena satu saat. Nah, dari ormas-ormas itu meminta permohonan kepada Kemenak, Kementerian Agama untuk menetapkan juga nih awal tahun baru Hijriah. Karena ini berkaitan dengan agama nih. Nah, walaupun kadang-kadang keparduannya di situ. Cuma orang ini nang hendak berpuasa 1 Muharram rambang cuma karena aja Bang, karena ujar Nabi ada riwayat siapa nang berpuasa akhir tahun atau akhir bulan Zulhijjah. Ini siapa? Misalnya Haji Wahid puasa hari ini tadi, niat puasa sunnah
artinya memuliakan bulan Dzulhijjah sebagai akhir bulan, akhir tahun. Maka Allah Subhanahu wa taala mencatat di sisinya laksana berpuasa setahunan nang silat. Padahal sudah terlewati. Cuma dicatat di sisi Allah tahun 1445 Hijriah. Nah, ini sebagai ahli saum, ahli puasa. Ada aja baiknya nih nang puasa hari ini. Nang meyakini hari ini pula berartinya puasa 1 Muharram. Lalu Nabi bersabda juga, siapa yang berpuasa sehari di awal tahun atau 1 Muharram, maka Allah akan mencatat pahala di sisinya hambanya yang berpuasa setahunan. 1 Muharram, 2 Muharram, 3 Muharram mati sih din. Paribasanya tuh bercatat di sisi Allah puasa setahunan bulan. Nah, setahunan tahun 1446 Hijriah. Nah, artinya bagus sejak ada duanya, cuma supaya jangan membingungkan. Nah, jangan bingungkan. Ya, media sosialnya kayak itu tipang. Nang kayak parang bermata dua. Nah, bisa saja media sosial itu bisa menjadi manfaat, kebaikan, maslahat. Di sisi lain, munnya salah menggunakan media sosial ini bisa menjadi petaka. Nah, berita-berita hoax itu nang ada itu di media sosial. Ya, ini nih. Maka bila nang kada jeli, kada cermat, kada teliti, bisa aja takabuk berita hoax. Jangan dikira apa yang kita tayangkan, apa yang kita upload, apa yang kita sebarluaskan di media sosial itu tidak ada tanggung jawabnya, ada konsekuensinya dunia akhirat. Nah, kalau menyebarkan berita bohong, ini konsekuensinya sampai ke akhirat. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari kiamat itu kena muntung nang bahir bak rambut ini nah. Nakhtim, dikunci oleh Tuhan. Muntung-muntung pamun-pamun kita nih, mulut-mulut kita nih. Kada kau bapandir kena. Wa tukallimuna aydihim. Nang bepandir itu kena aydihim, tangan-tangan mereka. Nah, tangan ulun memicik. Nah, tangan ulun nih menyebar luaskan, tangan ulun nih mengirim. Nih. Ning ini bepandir gitu. Muntung lah matang kada berdosa, biasanya telinga kada berdosa, di kamar aja bagana, tapi tangan nyanyau. Mulah berita nang kada benar, mengabarkan adu domba, menganuakan fitnah, memecah belah umat, memecah belah bangsa, memecah belah kerukunan, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, beragama. Gara-gara tangan ninya dengan ini terjadi perpecahan. Jangan dikira aku di akhirat aku kada manu. Semuaan kena. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa nang beramal perbuat nang baik sabiji sesawi aja, melihat kena di timbangan amalnya kena di akhirat. Siapa nang berbuat perbuatan amal buruk
baik itu perbuatan tangannya, matanya, muntungnya, telinganya, batisnya, kemaluannya, perutnya, itu akan yarahu, dia pun akan melihatnya kena di timbangan amalnya. Wa amal alhamdul istilahi fala tutlabul bada'atu bihi wa huwa fa'lun yadullu ala ta'zimil mun'im min haitsu kaunuhu mun'iman 'alal hamidi aw ghairihi. Sedangkan alhamdu, pujian menurut istilah, fala tutlabul bada'ah, maka tidaklah diperintah memulainya, bada'atu bihi, memulainya dengannya yang ini. Artinya amun inya pujian menurut istilah, ini kada diperintah untuk memulai dengannya ucapan alhamdulillah nih. Nah. Wa huwa fa'lun yadullu ala ta'zimil mun'imi. Puji istilah itu adalah fi'il fa'lun, suatu perbuatan ala ta'zimil mun'im, nang menunjukkan atas mengagungkan zat nang memberi nikmat, Tuhan nang memberi nikmat. Jadi amun kita memuji lawan Tuhan dengan secara istilah, itu melakukan perbuatan yang menunjukkan pengagungan kepada Tuhan zat nang pemberi nikmat. Napa gawian kita, napa perbuatan kita nang menunjukkan kita ini mentakzimkan, mengagungkan lawan Tuhan sang pemberi kenikmatan lawan kita. Itu ngarannya bersyukur nikmat. Ngarannya toh min haitsu kaunuhu mun'iman 'alal hamidi au ghairihi, dari sekira atau bahasa kita dari segi keadaan mun'im itu, zat pemberi nikmat itu, kaunuhu mun'iman adalah nang memberi nikmat keadaannya, alal hamidi terhadap nang memuji, au gairihi atau nang lainnya. Kanang memuji ini tahu inya ini diberi nikmat oleh Tuhan. Lalu ujarnya dengan kesadaran hatinya nang bersih, aku ini pantas banget dituntut untuk bersyukur, mentakzimkan Tuhan nang memberi kenikmatan dengan memperbuat perbuatan nang diridhoinya. Sawa'un kana dzalika qaulan bil lisan, sama ada lah lawan diinya tadi. Nah, nang demikian itu qaulan bil lisan dalam bentuk pemandiran, awi i'tiqadan atau i'tiqad bil janan, i'tiqad napa biasa kita tak i'tiqad hati. Nih misal orang ini menyadari sudah keadaan zat yang memberi nikmat itu adalah sidin nang maatur sabarataan.
Maka ujar sidin nang diberi nikmat nih. Nah, aku ini mesti berterima kasih, mesti memuji lawan nang memberi kenikmatan lawan aku ini. Bisa dengan pamandiran, perkataan dengan lidah, awi tiqadan bil janan, au amalan bil arkan, atau dengan tekad hatinya, kebulatan hatinya, atau dengan perbuatan dengan anggota badannya. Allati hiya a'da, nang mana arkan itu adalah anggota badan. Nang ngaran arkan itulah, itu ngarannya a'da, anggota tubuh. Jadi digawiakan muntung nena urang nang memuji Tuhan, nang memberi nikmat lawan diinya, nikmat muntung. Nah, lalu ucapannya tuh nang bagus saja. Tuh orang bersyukur nikmat ngarannya. Terima kasih memuji lawan nang memberi nikmat, yaitu Allah. Muntungnya ini sidin gunakan kada mau bapandir nang kada bagus. Ini bentuk pengagungan kepada Tuhan. Pamandiran perbuatan lawan tubuhnya nih kada mau bermaksiat kepada zat nang menganugerahi nikmat lawan ninya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabb, Tuhan nama urusi, ai muslih, yakni nang membuat kemaslahatan. Jadi Rabb tuh Tuhan nang mengurusi, ya Tuhan nang memulahakan kemaslahatan lawan di kita. Rabbil Alamin, Tuhan nang mengurusi sekalian alam. Lama ibta'a bil basmalah, manakala musannif telah membuka kitabnya bil basmalah dengan bismillah, ibtitahan hakikian, dengan pembukaan nang hakiki. Ibtataha bil hamdalah, maka musannif membuat pembukaannya dengan alhamdulillah. Ibtitahan idhafiyan jam'an baina hadasayil basmalah wal hamdalah. Dengan pembukaan idhafiyan, pembukaan nang bersandar, nang disandarakan. Nah, jam'an baina hadisayil basmalah, karena mengumpulkan antara dua hadisai, dua hadis basmalah walhamdulillah. Waqtidaan bil kitab aidan wa amalan bi hadisi Ibni Majah, dan mengikut kepada kitab Allah pula, wa amalan bi hadisi Ibni Majah, dan ma'amalakan pada hadis riwayat Ibnu Majah. Apa hadis Rasulullah? Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil hamdalah fahuwa ajzamu, wa fi riwayatin fahuwa aqta'u. Tiap-tiap suatu nang mempunyai hal nang penting, ngapa aja sesuatu nang mempunyai hal nang penting, kada dimulai dengan alhamdulillah.
Nah, fahuwa ajzamu, maka yaitu adalah ajzam. Wa fi riwayatin, pada riwayat yang lain, maka itu adalah abta. Sama aja jazam itu kan kusta, nang penyakit semalam nang bisa memanggalkan juzu tubuh, putusan panggalan. Nah, riwayat yang lain abta, tepanggal. Nah, putus. Wa fi riwayatin bahwa abtaru. Nah, ada riwayat yang lain bunyi kalimatnya adalah abtar. Nah, abtar sama terputus. Nah, inna syani'aka huwal abtar, ya kan? Wa ma'na ala kullin maqtu'ul barakah wa naqisuha wa qaliluha. Semuanya itu ialah diputusakan barakahnya dan kurang barakahnya dan sedikit barakatnya. Mana aja nih maknanya nih. Imma, nah sabarataannya diputusakan barakatnya. Apa aja hal kebaikan tadi yang dianggap baik tadi dilakukan. Nah, tanpa alhamdulillah ini bisa aja sabarataan itu kada berbarakat. Ada juga bisa juga dengan kurang nakis, kurangnya barakat. Nah, ada juga yang bisa juga yang khalil, sedikit barakatnya. Qala Nawawi rahimahullah ta'ala, berkata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, yustahabbul hamdu fi ibtida'il kutubil musannafati wa kadza fi ibtida'i durusil mudarrisin wa qira'atit talibin baina yadayil muallimin. Nah, menurut perkataan Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, yustahabbul hamdu, disunnatakan memuji Allah fibtida'il kutub, pada permulaan kitab-kitab, permulaan nah tulisan-tulisan al-musannafah, kitab-kitab nang dikarang, itu sunnah dimulai dengan alhamdu. Nah, wa kadza fi ibtida'i durusil mudarrisin, demikian pula fi ibtida, pada permulaan durus, permulaan belajar, permulaan pelajaran, al mudarrisin, guru-guru nang mengajar. Mudarris itu guru, darisnya pelajarannya. Nah, jadi guru-guru nang mengajar itu nah, siapa aja gurunya nih. Nah, jangan kadang memulai dengan alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala musannif, udah dosa. Yuk kita belajaran. Apa belajaran? Langsung aja. Nah ini. Nah, apa tadi maknanya? Bisa kada beberakat sabarataan, bisa sedikit barakatnya, nah, atau bisa apa? Hilang, bisa nakis, kalil barakatnya. Harap banget kalau alhamdulillah ini sampai hal-hal nang baik kada dimulai dengan alhamdulillah, sampai mengarang-arang kitab, menulis-nulis kitab, kada boleh, dianjurkan banget sunnah teh dengan alhamdulillah. Mulai mengajar alhamdulillah, wa qira'atit talibin, dan pada bacaan para murid-murid atau para talib, para santri. Nah, baina yadaini muallim, pada pengajarnya atau muallimnya, kiainya.
di hadapan kiai. Nah, ini tradisi pesantren pian. Nah, makanya di sini berbeda ulun pengajian dengan di pondok. Kalau di pondok guru lah itu 2 malam mengajar di pesantren, tapi malam mulai ustadz dan ustazahnya sampai santri-santrinya. Yang ada banyak pan 1000 aja tuh orangnya. Nah, jadi itu ada yang membaca. Nah, apa yang membaca? Guru wakilkan lawan nang guru anggap inya ini bisa menjadi, nah, bisa menjadi ustadz, bisa menjadi guru. Jadi nang guru suruh membaca di hadapan guru, ngarannya mukri. Lain guru mukri ono studi jorong. Nah, mukri itu ngarannya tukang baca kitab. Guru suruh, siapa nang guru suruh? Siapa nang hendak guru suruh? Si anak baca ikam kitab, baca nang katang kita pelajari ini, baca. Jadi yang membaca di hadapan guru. Nah, karena guru hanya menjelaskan atau guru mau ulangiakan. Nah, itu tradisi pesantren. Murid membaca kitab di hadapan muallimnya, di hadapan guru nama ajarinya. Nah, ini sunnah juga memulainya dengan alhamdulillah. Sambil minum makan wadahnya. Makan wadahnya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita sabar. Sawa'un qara'a hadisan aw fiqhan aw ghairahuma wa ahsanul ibarati fi dzalika alhamdulillahi rabbil alamin. Sama ada yang dibaca itu, nah, yang mau dibacanya nih, baik ia membaca hadis-hadis Nabi atau maupun membaca ilmu fikih ataupun ilmu-ilmu yang lain. Wa ahsanul ibarat, dan sebaik-baik ungkapan fi dzalika, dalam memuji Allah itu, sebaik-baik ungkapan dalam memuji Allah itu, ini adalah ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Nya ada juga nang diringkas innal hamdalillah, innal hamdalillah, sesungguhnya pujian sanjungan hanya milik Allah. Ini menurut di dalam kitab nang ini lah, di dalam kitab ini nah, Kasyifatus saja. Nah, ini alhamdulillahi rabbil alamin, ini adalah di dalam memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsanul ibarat, paling baik ungkapan pujian kepada Allah, yaitu dengan ucapan alhamdulillahi rabbil. Tapi kita sarah Jepang lah nang hendak innal hamdalillah atau alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Berarti kita buat aja masih pujian bagi Allah. Cuma ahsan ibarat, sebaik-baik ungkapan pujian kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil
alamin. Paling baik sudah caka tidak Fatihah ini kada dimulai lawan nang ini tahu lah. Nya sepali hendak gaya juga tuh hendak gaya. Ya, juga hendak gaya, tahu hendak gaya. Ay supaya banyak tahu orang pujian-pujian yang bisa diucapkan nya macam-macam. Amun ulun teh yang ini pang sudah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Di manakah pengajian? Pesantren kah? Di masjid kah? Ceramah kah? Nah, tahu nang innal hamdalillah ahmaduhu alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Banyak kayak lagi pujian-pujian gitu. Cuma ini paling ahsan. Lawan yang kedua nyaman diingat. Ya. Sedikit-dikit alhamdulillahirabbil alamin. Dikit-dikit alhamdulillah. Paling mantap dan ini. Nah, kada menyalahkan bang itu samaan pujian beritaan, cuma tetap ahsannya nang ini. Jangan dipadahkan ahsan yang lain, nang ini nang ahsan paling ahsannya alhamdulillahirabbil alamin. Wa qala ba'du syafi'iyyah afdalul hamidi ayyuqalu alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ini dikatakan alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Segala puji bagi Allah, yuwafi nang memenuhi, nang mencukupi ni'amahu berbagai kenikmatannya, wa yukafi mazidah dan mencukupi ujar kita akan segala bertambahnya, bertambah terus. Jadi dipenuhinya, dicukupinya terus-terusan nikmat. Nah, ini ba'du syafi'iyah, berkata sebahagian ulama bermadhab Syafi'i, madhab Imam Syafi'i di dalam kajian fikih masalah syara' ubudiyah, hukumnya pengikut pendapat Imam Syafi'i. Nya setiap mustahid itu bujur. Setiap mustahid itu bujur. Nah, ini pendapat ulama pengikut mazhab Syafi'i, Abdalul Hamidi. Nah, Abdalul Mahamid. Nah, pujian yang paling utama ayyuqala ia mengata alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa azimi sultanik. Belum lagi kita berdoa, kita sebelum baca ini sudah. Ya kan? Inda kulli salatil faridah, di setiap imbah tuntung salat fardu ini mestinya ini banyak sudah nih para imam-imam nih meninggalkan nang ini nih. Nah, kan tuntung kita membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa dilagukan kayak ini? Supaya pina marasak di hati. Dilagukan kayak ini 5 kali, melagukan kayak ini 10 jumlahnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nang diibadah itu hanya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maklum, nang dituntut tuh hanya keridaan Allah. Ini imam gawian nang kayak ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maksud kadang-kadang kami maksud ya Allah hanya pian aja. 6 sudah bacaannya nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mawujud, kadang-kadang wujud hanya Allah. Tauhid nina ditanamakan. 8 sudah. La tadi mawujud, la ilaha illallah. Daiman terakhir, la ilaha illallah. Daim tarus-tarusan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanya lagi dibaca sekali lagi mencukupi 11. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatun haq, kalimat nang haq. Nahya 'alaiha, kita dihidupkan dengan kalimat nang ini. Wa 'alaiha namut, dan kita dimatiakan dengan kalimat nini. Wabiha, dan dengan kalimat ini nub'asuk, kita dibangkit oleh Allah insyaallah ta'ala minal aminin. Hanyar puji ini mazhab kita Syafi'i. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa sallam radiyallahu tabarak wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Hanyar bamin kadang badadasan Mbah Tuntong la ilaha illallah langsung bamin. Nah ini banyak nang dibuang sudah wirid-wiritan salafus saleh kita, guru-guru kita bahari, orang tua kita bahari, mulai bagamat ditinggal-tinggalakan. Langkapi, cukupi. Kayaknya munang ini hilang, wirid panjang hilang, wirid handap aja lagi. Imbah wirid handap hilang, kada bewiritan lagi. Akan menutup kemungkinan nang ini. Nah, ujung-ujungnya dilanggar kada bewiritan lagi. Nah ini nih. Ujung-ujungnya di masjid kada bewirid lagi. Nah ini nih. Jangan sampai tradisi salafus saleh wirid-wirid ini dibaca semuaan isinya ma'amalakan ilmu agama, ma'amalakan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya guru bahari melajari namanya orang aja iden. Nah, biar belajar nuntut ilmu berhimat tapi bawirid kada sama kada ma'amalakan ilmu. Hah? Sama kan dimamalakan ilmu. Jadi amuninya belajar berwirid itu ngarannya mamalakan ilmu. Ilmu itu wirid itu ya mamalakan ilmu. Ini nang berbuah ma'rifat ngarannya kena. Belajar kada berwirid kada berbuah. Kenapa? Ilmu itu mesti diamalkan.
Bila nya diamalkan berbuah. Napa buahnya? Ma'rifat. Ma'rifat kepada Allah. Model kayak berjualan tadi. Ujar guru, anu nah bentar. Nah Mbak Haji Wahid. Bentar Haji Wahid, nah modal. Nah modal. Nah duit. Nah ujar guru bawa berdagang. Bentar bawa berdagang Haji Wahid. Nih duit nang guru julung ini nah mudahnya guru unjuke. Kamu berapa parlo juain? 1 miliar. Nah jagoro 1,5 miliar. Kamu motor, lu nak pulang sarang walid aja, hampir sarang ayam, sarang walid pulang ini. Berapa parlonya? 2,5 miliar. Nah jagoro 3 miliar. Guru unjuki duit 3 miliar lawan 1,2 miliar nah jiwahid. Tapi diganakan aja mulai bojong. Mulai bojong. Kada mau bojong, ilmunya dilajari. Tapi kada diamalkan, mau bahasa. Kita dalam ilmu bisnis tahu banget di arti hujungan. Di dalam ilmu agama kita kada tahu di arti hujung. Dikira tadi mbak belajar sudah apa-apa kadinya ke itu. Ilmu itu dipelajari, dituntut untuk diamalkan. Nah, makanya khairul ibadah, sebaik-baik ibadah itu adalah al-istiqamah. Al-istiqamah khairum min alfi karamah. Diamalkan. Di mana mengamalkan ilmu? Ya wirid. Wirid ini mengamalkan ilmu zikir, ilmu istighfar, ilmu taubat, ilmu pujian, ilmu tasbih, ilmu tahlil, komplit di dalam wirid. Punya tuntung sambayang bus buka, nah kabar. Ada yang tamalakan ilmu, ada tamalakan. Udah aja sambil di rumah aja, bah di sini guru papander nah. Mun sudah tak ke rumah, pacul baju, pacul tape, apa lagi? Hah? Nah, tuh bisa buat biar anak nyaut. Ya kan? Dipaksa diri itu nah dipaksa. Aku ini kada balawasan hidup di dunia. Kalau aku balik ke rumah makin baawur, lebih baik aku dilanggar nih. Ya bertahan sesaat untuk berwirid. Sudah Tuhan apa lagi kita dipikirkan? Sangu mati aja lagi. Sangu mati itu amal ibadah. Ada beramal ibadah dengan berzikir, berdoa, beristighfar, bersalawat, bertasbih. Itu ada amal ibadah juga ngarannya. Ada juga amal ibadah itu dengan melakukan kebaikan-kebaikan. Hendak melakukan kebaikan nang hihiyaan, nang kaya nang anung, kada kawa juga, kada niskaya juga sudah Tuhan awak. Ngapa lagi kita sudah Tuhan ini pada wirid. Tebuirit kita lo anak anom, ya kan? Mun anak anom tuh yang hendak bagawi no masalah sosial, masalah nang menolongi orang, awaknya kuat. Di sisi ning itu inya tuyukan ibadah banyak. Kita nang Tuhan yang ini, ngapa? Duit tuh tapi ada, pensiunan na pulang. Alhamdulillah. Kita nih nang masih pensiun, tapi ada harta tapi ada. Nah apalagi awak udah tua berjalan baru kelitiran dah berwirid pulang boleh nggak apa-apa. Bah ruginya kita yang ini hidup rugi banget. Nah udah tua berwirid koler, nuntut ilmu koler, sembahyang beribadah koler, bah ruginya hidup kita ini. Jangan tak tipu hidup nang satu mat, nang kita nang Tuhan ini mahdang bulan tahun aja lagi. Bulik. Itu tak ingat aja tuh sudah pecah membulikan kita nenek. Nah, diganang-ganang sibuk nang kaya apa aja, aur nang kaya apa aja. Aku bila malam sanayan turun ke langgar,
jelas bekisot apa, jelas betongkat apa, asal mengaji. Termasuk dalam kelompok umat Nabi Muhammad yang seminggu sekali menuntut ilmu, itu termasuk dalam golongan talabul ilim. Waman mata, siapa yang mati, mata syahidah. Orang ini dihukumkan mati syahid, selamat siksa kubur. Mengkulir juga sampai tinggi ini, apalagi ulun gue hendak tak banyak, datangi lagi tuh ada guru di Masjid Al-Ikhlas malam Rabu, hendak tak banyak lagi tuh datangi malam Selasa di Masjid An-Nur Gagas, hendak tak banyak lagi subuh Minggu di Al-Manar, hendak tak banyak lagi ninang lawan gurunya aja lah, hendak tak banyak lagi gurai datangi malam Minggu di Masjid Ibnur Angsau. Kada ada pare pengajian hendak semingguan nak, cuma ulun guru itu aja gelitiran gua kendaraan tuh. Nah, ada apa nang parak ini barang sabuku dua buku didengar. Toleh sabuku dua buku jurang teh kita bahari. Biar ha sabigi dua biji aja sidin dapat. Tapi niatnya nak nuntut ilmu itu masuk sudah, innamal amalu biniat. Kita ini tergantung hati niat kita. Kalau niat kada hendak menuntut ilmu, mun matinya kada termasuk golongan syahidin. Ini praktis nih jalan hendak mati syahid. Asal tulang mun baudo tarus-tarusan. Kalau balancat jisidin batis aku batal baudo balancat ini jisidin batis, tangan bisa balancat, katiak sudahnya balancat. Barang mengaji ning ini seminggu sekali, apa kadang ngarakan aja lah nang keluar di muntung guru ning itu nah itu ilmu Nabi. Nah guru nih menyampaikan aja, Nabi itu sebenar-benar pengajar itu Nabi. Apa anak disumbungkan guru nih nang bacaan kitab ini ilmu siapa ya? Ilmu pamarang orang dicakahkan. Nang mau cakah tuh kada berkitab, mau cakah. Kada mau cakah, unda nang harap. Yang bisa. Orang di dalam kertas. Nah, itu tuh guru-guru kita ini. Nah, ulama-ulama NU tuh ahli sunnah wal jamaah berkitab. Alim nang kayak apa aja berkitab. Alim nang kayak apa aja. Anak kada berkitab jauh berkatnya bisa. Nang alim itu pengarang kitab. Makanya ilmunya eksis sampai hari ini. Syekh Nawawi Al-Bantani itu sampai hari ini. Ilmu pengetahuan di dalam kitab itu diajarkan, itu tandanya nang alim sidin kalau lah lain kita ini nang kita membacakan ilmu nang dituangakan sidin menuangakan ilmu ulama nang ribuan tahun nang lewat itu mati sudah dituangakan sidin. Nah ini ngarannya ilmu bersanad, tahu ilmu bersanad, ilmu nang bersambung. Ulun belajar lawan guru ulun belajar guru sidin, pai bangarang kitab sampai ke Nabi Muhammad. Nah demi itu toh kita nih, ayo sama-sama kita berazam di hati baniat, ya Allah jangan engkau matiakan ulun kecuali dalam keadaan mati menuntut ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wallahu a'lam bis sawab. Ya Allah ya Tuhan kami. Ya Allah.